وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. Баккъала и хьан Дела, аьлла Дала вай пайхамарна, гечдеш ву хьуна и, гечдар да ву хьуна иза адамана, цара зуламаш дахь, уьш Ӏеса лелахь, цара шайга тоба дича, шайга догӀа гечдар дехча, ша царна гечдеш верг ву хьуна аьлла, Дала вайна гечдеш хилар гайтина вай пайхамарна, цуьнан сингаттам байбеш, цуьнан гӀайгӀа дӀакъевлуш. ولذلك ما من خير إلا دلنا. Цундела вай пайхамар оццул вайна тӀехь сингаттаме волу дела, вайна, вай дахарехь, вай дика хӀума вай лелийча, дика хӀума вайгахь, вай лело лууш, вон хӀума вайгара ца дала лууш, иштта хилла иза. Пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم: ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم. Цхьаьллиг цхьа хӀара хӀума аша лелийча, хӀара хӀума аша дича, дика хир ду аьлла долуш долу цхьа хӀума ша Ӏад ца дитина шуна, Далла гергахь шуна ял хир йолуш, шуна мел хир болуш, шу декъала хир долуш долу дика хӀума ша шуна дийца а ца дуьйцуш, шуна довза а ца довзуьйтуш, Ӏад дитина дац шуна цхьа а, аьлла цо. Массо а дика хӀума вайна хьехна цо, массо а вочу хӀуманах вай лардан гӀертина иза. فلذلك علم النبي أصحابه ورباهم على السعادة بسبعة أمور. Иштта и пайхамар волу дела, шен умматнахана дика хӀума лууш, шен умматнахана декъала хила лууш, вай декъала хила лууш и волу дела, цо муха кхиийна шеца нисбелла болуш болу шен асхьабаш. Цо дера кхиийна уьш Къуръан Ӏамош, Къуръан хаздеш, Къуръан марздеш. ورباهم على السعادة, Къуръане ладогӀа Ӏамош. Оцунна царна кхиийна цо уьш. ХӀунда аьлча уггар дезаниг, уггар сийлахь дерг цо шен умматана лууш хилча, шен умматана декъала дан лууш хилча, цо шен умматана Ӏамийнарг Къуръан ду, тахана аша хьуьжре даьхкина, университете даьхкина, аша Ӏамош, аша хьаоьцуш, аша къахьоьгуш долуш долу иза, пайхамар шен асхьабашна дӀабелла болу некъ бу иза.